Jottono khulumka jotto tuiprasa takhok tei bukhok sungni bangoi ang tubui phai tongo kaisa ketal tokke eba kheba short film o film ni mung wngkha ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai hinkhe o film chini tuiprasa rokni bisingo chong nogo tuiprajak rok kwbangma wansarok bai hamjaklaio wansarok bai hamjaklaiui kaijaklaio hamjaklai thangui Durga Puja rok phaikha hinkhe no bosor bromno romphrejago bwtharjago eba kheba kaijak thangmani yagolo phalai reijago omo hai salbrum bromno chung koktoma manui tongo tei khwnaui tongo hinkhe abo bebelai popular wngthangkha chini tuiprajak rok amtui khe dedicate khainai wansarok bai kaijagui bwtharjakmani satokjakmani tei romphrekjakmani hinkhe obo haikhe bwtharjaknai bwrui rokno eba kheba chini tuiprajak rokno borokno question kaisa ma sungo eba khe borokno request ma khaio ba borokno tuinai kha dumani tongo kha duoi kwbangma jorao no kwbangma chini okra rok chakra rok ba bini takhok bukhok rok ba friends rok borokno tamni bangai nung amo hai ngui tong tamni bangai nung wansa selabai hai rok ngui tong nei sungpro borok kaisa no dialogue ruo a dialogue belai khe popular dialogue sana thangka ke Hollywood movie Bollywood movie aboni seifano dialogue belai khe popular wngthangkha Shahrukh Khan ni eke monai mani seifano popular wngkha a popular dialogue ni mung a popular dialogue wngkha ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai aboni bangaini phaide ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai amta hai dialogue rwoi no kwbangma theibaijaka a theibaijak tei bogi tongjabainai rokni bumungoi dedicate khainai kaisa film swnamlaijak no ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai hinkhe o film borokni bangai dedicate khaijaknai hinkhe o film no chariti sanani bangoi chini joto tuiprasa artist rok phaikha hinkhe ano chubajabai de khakchang song nini khatong song khakapur song tei mwnai parmita song tei nini mwnai abo song BK song jottono no ma koihorjao tei ani mwnai mithun song no ma koihorjao o film no chariti sanani bagui jottono chubabaijade chubaoi phaide ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai o film no bwskango chung chariti salainai tei chung jottono pal khebno nailainai tei o film no chariti sana bangui chini tuiprajak rok teibo romphrekjak baide teibo bwtharjakbai teibo romphrekjagui norok dedicate khailaijade chini film o teibo story mosala danani bangui hinkhe karon norok theiya hinkhe norok amtui khe romphrekjak ya hinkhe norok ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai hinai dialogue riya hinkhe o film no tini swnamnani wansukmung ani bokhorogo phaigla khamung hinkhe ang kha khlaio belai khe super duper hit wngnai tei super duper hit khaina bangui jottono pal khe chubajabai de chini dofarok chini lukurok hambai khulumkha paithago jottono no o kok no sanai ani life ani ichha nung sabo ano phwrwngnai।